Nah udah ternyata. Ya guys, sekarang kita unboxing paket RAM yang udah sampai tadi sore. Ini RAM 8 GB dari Samsung ya guys. Yang penjualnya itu Samsung Jakarta, Penjaringan Kota Sulawesi Utara. Ya kita buka aja guys. Mana sih ini bukanya? Udah dipakein box gini, terus dibungkus bubble wrap lagi guys. Nah, kita buka ya guys. Wah, siap. Ini dia barangnya. Masih disegel ya guys. Lihat, barangnya masih disegel. Tidak ada checklistnya tidak ada. Ya kita buka aja. Tidak ada nomornya guys. Nih mungkin ada nomornya. Kelihatan nggak? Kelihatan deh. Dah. Oke, kita akan langsung buka aja. Oke guys, kita buka segelnya. Gimana sih bukanya? Oh gini. Oh gampang guys ternyata. Jadi buka ya ini ya. Made in Korea. Ada tulis logo Samsung. Planet First. Dan ada nih 8 GB 2R kali 8 PC 4 2400 T SA 010. Kalau yang ini mungkin serial numbernya guys. Tapi sepertinya agak kotor deh. Kita keluarin aja dulu. Sap. Ya dia penampakannya. Kayaknya di ujung sini kotor deh nih. Iya nggak sih? Oh enggak guys, memang sepertinya kayaknya kotor deh. Bukan. Ya, oke guys, kita langsung pasang saja ke laptopnya ya. Ya, ini laptopnya udah dibongkar sebelumnya ya guys. Nih, udah kita bongkar dari tutupnya. Di sini kelihatan ini slot buat RAM ya. Kalau RAM bawaannya itu dia onboard guys, jadi nggak kelihatan. Jadi kita pasang RAM-nya di sini. Nanti ini nih yang baru datang tadi, masih hangat tadi barangnya, bakal kita pasang di sini. Dan ini ada buat SSD guys. Jadi laptop ini bisa dual storage ya. Satu hard disk dan bisa ditambah atau di-upgrade dengan SSD. Oke, kita coba pasang. Tapi sebelum pasang langsung saja lah. Bismillah ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, masih perawan nih guys. Ini agak sedikit susah. Sap. Oke guys. Ya, kalian bisa lihat guys. Sudah terpasang.
sudah terpasang nih. Ini posisinya tuh sudah masuk dari situ. Sebelum kita buka, kita pasang kembali, kita tes dulu ya. Oke guys, sekarang kita mau tes RAM-nya berjalan atau tidak. Sebelum kita tes, alangkah lebih baiknya kita tutup dulu guys, supaya nggak jatuh atau lepas dari tempatnya. Kita tutup tapi nggak usah kita baut, supaya kita nggak repot guys. Jadi kalau misalnya ada yang ini, kita tinggal buka aja lagi. Ya udah ditutup ya guys, kondisinya seperti ini. Cuman baut-bautnya belum dipasang, masih belum ada yang dipasang satupun, bautnya masih di situ. Sekarang kita coba running laptopnya ya. Bismillah dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, udah masuk guys. Sekarang kita coba tes harddisknya sudah terpasang dengan baik atau tidak. Oke, sekarang kita refresh terlebih dahulu. Terus kita buka control panel guys. Oh, bukan control panel, maaf, salah, task manager guys. Dengan menekan tombol Ctrl Shift Escape buat jalan pintas ya. Ya, di sini agak sedikit lemot ya guys, tidak keluar. Kita coba lihat performance-nya. Ya, keluar. Mungkin karena baru dipasangin tambahan harddisk. Kita lihat performance-nya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Memori. Yap. Lihat di sini guys. Lihat di sini guys. Nih, ini guys. Nih. Lihat di sini guys. Sudah 12 GB ya. Berarti RAM-nya sudah terpasang dengan baik, sudah berjalan dengan baik. Berarti sudah berhasil guys. Kita coba buka di CPU ID ya, atau CPU Z, terdetek atau tidak guys. Biasanya kalau RAM dia terdetek, kecuali yang onboard ya guys. Kita buka di memori 12 GB dual. Kita buka di speed ya guys. Slot 1 DDR4 Samsung 8 GB. Oke, berarti terbaca ya guys. Slot 2 nya tidak ada karena RAM-nya onboard guys. Oke, udah terbaca guys. Berarti barangnya bagus, dan pemasangannya pun berjalan dengan mulus, lancar. Terima kasih atas penjualnya yang telah memberikan barang yang bagus dan terpercaya. Mungkin kedepannya saya akan berbelanja di situ lagi. Sekian guys tutorial pemasangan RAM-nya. Terima kasih. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.